Tahe Tuhan, boha nama bagianhon na margelleng on. Marbadai puang gellengku sude. Di jolongku muse ma i. Bangke tahe. Allang mate i, ho do mambaen i. Berhasil, berhasil, berhasil. I do makana, molo nihusihusipi pinggolmi, bijak-bijak ho. Kan ho boi do mamillit antara mendengarkan kata hati yang baik dan yang buruk. Kan punya kesadaran penuh do ho. Makana tangihon ma ho torus. Asa marsipultakan hamu sude. Alai nang tapi songon i tong do parumaenmi na sala. Parumaenmi. Memang sude do na alani parumaenki si Rojan i. Begu lattuk i, begu ganjang i. Oi, amang tahe. Oi, singkor na ijo na simpol. Alai molo hubereng ni anu, cocok do i gabe begu pendek. Begu ganjang. I do do bah makana, sai nipasingot do ho, sai nihusiphon do tu pinggolmi. Unang sai songon i ulahon nga ningon gabe gaor annon nga ningon, alai ndang ditangihon ho. Umlomo do roham manangihon hata ni baean. Pas. Lebih menggiurkan. Penuh tantangan. Anggo ho antong mangihuthon ho, holan na migrain nama annon halak on. Nga puas be ho? Nga ibereng ho nga gaor sude? Nga puas ho? Hurang! Hurang dope. Ingkon lebih mansurbu, lebih mandingkal. Pokokna meledak ma, meledak. O jo Tuhan. Boha do naeng bagianhon? Ago tahe inong. Bereng jo borumu inong amang jo tahe. Tatak jo inong. Sahe be i oma. Unang be sai songon i ho marsahe tu annon, gabe sitruk ho annon. Ah. Aha pe rimpu ma ndang hansit rohangku i hata ni ito i. Hansit ia do rohangku oma. Marsapata ito i puang. Ah. Amang ndang sangka ia rohangku. Lak songon i ma hape pambahenan ni itongki tu ahu oma. Anu unang loakon iba. Bijak-bijak. Molo ibege ho pe alu-alu manang aha sian natuatuam, unang i tor ibonduti ho, ipingkiri ho jo. Saring, saring. Sai nipasingot do ho, alai kan ndang itangihon ho hata. Gabe songon on ma na terjadi. Molo adong pe ungut-ungut ni natuatuam tentang edami, na songon dia songon dia ipature imana, na boha-boha bohina aha ma on ma segala macam, unang i tor panas ho. Marpingkir ho, asa boto ho. Seharusna ndang songon i responmu tu omakmu, unang gabe dohot tu emosi, ba dohononmu hinan do. Ba sabar ma ho oma, anjung ma parumaenmi, nimmu do tong. Boha ma asa lambok ate-ate ni natuatuam. On daong, dohot do ho marsigorgor, lam ikompori ho, boha asa lam jebu sude. Alai nipasingot ho ndang ditangihon ho. Saonari manolsoli ma ho. Toe ma kedan. Nang polo sai mandedei ho. Mangkatai tusi. Sampe naeng mabibil na mangingimi puang. Nimmu. Tong do ahu na monang. Lak boha jago pasingothon angka jolma on, ahu do na toho. Asa boto ho. Eh, fakta. Ini bukan cuma cerita. Fakta. Ngeri hian ma pokokna oma. On ma kejadian na ngeri di bagas ngolungku asa boto ma. On ma kejadian na so tarlupahon ahu ama sampe ahu mate oma. Amang jo tahe. Makana do ba. Nata pe holong roha niba marnatua-tua, unang sala pe imana niampinan. Seolah-olah natua-tua niba tidak punya kekurangan. Natua-tua niba i pe tong do adong kekuranganna. Unang ala natua-tua niba sala pe iampini, iampini, iampini. Makana gabe gaor ma hamu sude. Anggo omak Mira, ndang sahat ra ipingkiri imana i. Alani pangalahona gabe gaor hamu sude. Hamu do angka gelleng i bijak-bijak. Hamu angka gelleng i. Unang mura hamu matutung, menyala, mandingkal.